tahu digaek awak deh. Kenyak malantiak, keken malantiak ajo. Lah gaek manggaya-gaya ajo lai. Eh, ndak tahu kau deh. Baso den gagah di sekitar para preman ini. Tak yakin den deh. Ah, tunggu yo. Garembeh malingka muko, rambuik lah putiah di kapalo, parangai co dulu juo, co anak rang mudo-mudo. Indaknyo pikia nasib diri, ilonyo bagadang hati, bangurah satiok hari, mambuek berang anak bini. Parangai babuek-buek, gaya modern gaek bondek, gaul funky man rambuik bakilek, ka maogah cewek-cewek. Oh gaek kanalah diri, untuak badan kana juo, pikia-pikia iduik ka mati, awak di dunia manumpang sajo. Dek ulah bahura-hura, nasib anak indaknyo kana, manggaya tiok sabanta, ilia mudiak raun jo Honda. Woi, waang, Mariang. Awak, Pak? Iyo. Apo, Pak? Mano gagah ang pado den? Oh, wah, apo lai? Hah, ndak cayo kau deh. Ndak batua, Piak. Oh, iyo. Garembeh malingka muko, rambuik lah putiah di kapalo, parangai co dulu juo, co anak rang mudo-mudo. Indaknyo pikia nasib diri, ilonyo bagadang hati, bangurah satiok hari, mambuek berang anak bini. Parangai babuek-buek, gaya modern gaek bondek, gaul funky man rambuik bakilek, ka maogah cewek-cewek. Oh gaek kanalah diri, untuak badan kana juo, pikia-pikia iduik ka mati, awak di dunia manumpang sajo. Dek ulah bahura-hura, nasib anak indaknyo kana, manggaya tiok sabanta, ilia mudiak raun jo Honda. Yuang, lai ado cewek lewat jam sareko lai, Yuang? Woi, ndak ado doh, Pak. Lah talambek Apak mah. Oh, pasti lalai trik den. Lai ado kiro ah, panduto ang. Mati ah, tagaek ni. Panduto bajaga. Kana, Piak? Halo, Pak Ganteng. Lai ka bauntuang juo mato den buek sajuak kini mah.